Mongameli nebandla, ndime apha ndimele ilizwi lokuqala elathethwa nguYesu emnqamlezweni. Masilifumane ke libhaliwe kwincwadi kaLuka uchapter 23. Sizawufunda iverse 34 noverse 35. Wathi ke uYesu, bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Bathi ke besabelana ngeengubo zakhe benza amaqashiso. Siphela apha isifundo sethu. Nkosi yozuko mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoku nangona phakade. Amen. Osiba lombhali kuphezu kwenduli yeCalvary uthi xesha intsimbi yethoba uthi mvana kaThixo idambalazile emnqamlezweni uthi futhi bathe bayibethelela bayibeka kwindawo ephezulu ukuze wonke umuntu ayibone. Ndithanda umbhalo obhalwe kulomnqamlezo ngoba lamaJuda awungqina amngqina uYesu Kristu uba ungumkhosi kuba naba bantu bemngqangile. Bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Kusemveni kokuba uYesu ephuma eJerusalem benza yonke into abayithandayo amaJuda kuYesu nabayifunayo bade bazomfikisa apha kule nduli yokhakhayi. Uthi lo mbhali apha phantsi komnqamlezo kuyaxokozela
kuzinhlobonhlobo zonke zabantu. Balapha amadoda amakhulu akwaJuda, balapha ababhali nabafarisi, balapha abantu ababencedwe nguYesu kwingxaki zabo, balapha abamenyelisayo ngenxa yemisebenzi yakhe emihle, alapha lamasoldati ambethelele emnqamlezweni, yonke ifamily yakhe ilapha. Kodwa lo mbhali uthi ngalo lonke elixesha uYesu Kristu yena uthule, uthe xwaka, akawuvuli umlomo wakhe. Atsho Isaya umprofeti akungqina ukuthula kaYesu Kristu, athi wakhandaniswa wazithoba engawuvuli umlomo wakhe. Uthiwa njengemvana esiwe ebuxhelweni, uthiwa njengegusha esisimumu phambi kwabachebi bayo, engawuvuli umlomo wakhe. Into ebangela uba uYesu Kristu rhamente ethandazayo angawuvuli umlomo wakhe, ubona isimanga phantsi komnqamlezo, ubona inhlobo zonke zezono phantsi komnqamlezo, ubona abantu abaphithizelayo phantsi komnqamlezo, ubona abantu ababanjwe zizono phantsi komnqamlezo, ubona abantu abasemnyameni ngoba naba bade bazombethelela emnqamlezweni bengekamazi uba ngubani na. Bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Uthe wawubajonga wasikwa imfesane, wanenceba nothando olungenambaliso, akubona iintshaba zakhe ziza kufela emnyameni. Waguquka wajonga kuyise uYehova uThixo, wathandaza ebacelela uxolo. Uthi bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Akafana nathi, ngoba thina iintshaba zakho ubungeza uzicelele ubuzazitshabalalisa. Ndakhumbula uStefano, naye ethetha njengoYesu, wathe qulutywa ngamaYuda ngamatye, kodwa wathetha isimanga eguqile eza kufa. Wathi ungababaleli esisono esitsho kuYehova uThixo. Bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Into ebangela ukuba uYesu Kristu angaziphindezeli kwezi ntshaba zakhe, kaloku uba uziphindezele woba kawuququmbelanga umsebenzi waye uzele ezantsi ehlabathini. Uthi uYehova uThixo andimthumelanga apha ehlabathini ukuzala igwebe ihlabathi, ndamthumela kuzihlabathi lizuze usindiso ngaye. Kaloku uYehova uThixo apha ehlabathini wazokufuna nokusindisa oko kulahlekileyo. Kaloku uYesu Kristu apha ehlabathini wazokudibanisa thina noYehova uThixo. Bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Eyona nto ithethwa nguYesu Kristu apha, uthetha ngoxolo aphinda athethe ngokuxolela. Into ethethwa nguYesu Kristu apha, mve kaloku xa abafundi bakhe bethi Nkosi sifundise ukuthandaza, uthi ze bathi xa bethandaza bathi sixolele izono zethu njengokuba nathi sibaxolela abo basonayo thina. kuYesu Kristu kaloku lona uthi umntu konile kwasixhenxe aphinda abuye kasixhenxe eguqukile, uthi lo mntu lowo mxolele. Athi uDanyeli kuyo inkosi kukho izibele nesixolelo. Yiyo le nto uva umquli wamawisile sithi izibele zakho Yesu ziwanele wonke umhlaba, uthi azinakulinganiswa, uthi azinakuphela. Bawo baxolele kuba abayazi
into abayenzayo. Rhamente, siphila kwilizwe elingenaxolo. Rhamente, siphila kwilizwe elikhohlakeleyo. Sibandezelekile kweli lizwe, sizingcwelerha kweli lizwe. Kodwa uYesu yena uthi masibe noxolo. Awukwazi ke ukuxolela wena ungenalo uxolo. Kufuneka qala uzilungise ngoba izinto ezisehlele emhlabeni zisenzakalisile. Sizingcwelerha ngezinto ezisehleleyo apha emhlabeni. Kufuneka ke ngoku uqale ususe lonzondo. Ubuhlelwe yinto uba nenzondo, ubuhlelwe into ebuhlungu, unelitye enhliziyweni. Funeka ke ngoku uqale ususe ezo zinto uzawukwazi ke ngoku uyoxolela abanye abantu. Yiyo le nto uva umculo esithi qala ngomvandedwa wam osenhliziyweni. Yiyo loo nto atshoyo umculi athi qala ngomvandedwa wam osenhliziyweni ukuze ndizuze ukuphila. Icebo laseGolgotha xa ndizawuyeka yayingeyompazamo. Icebo laseGolgotha yayingeyompazamo. Kwakufuneka siguquke ukuze sizosindiswa. Ndifuna ukuthi ke kule Pasika umuntu osenento enhliziyweni ngenxa yezinto ezimehleleyo, umuntu onenhluku ngenxa yezinto ezimehleleyo, uthowam umthwalo awufani nowabanye abantu. Ngenxa yezinto ezimehleleyo ndithi sonke amehlo ngoku masiwaphose emnqamlezweni apho usindiso lizawuvela khona. Masondele kuYesu Kristu ngenhliziyo egqobhokileyo nelulamileyo nevayo uze soxolela izono zethu. Bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Nkosi yozuko isikelele shunyalwa kwelizulayo. Singaqhwabi. Bona phakade. Singaqhwabi.